Hello mayam, numit khuding go iba Rashi Phal ngasi May tang kumathoi 2024 ahan bada mes wakhal ga thaudok ka khenaba sarang na banumit ni isana hai singlabadi thabak masa masa di pangthok lagani sel phangba chatpa managani imung da santi leite pakhang leisabi singi lau tawnagani mahiroi singi hotnaningde mathangi Rashi Phal asina Brisa Tinabasingna Arthala na Lobiba Achumba Aran Bataba Numini Sel Panglabasu Karadi Satkigani Sagai na Yengtigani Lam Satpa Haisingani Pakang Lisabi Singi Mugnagani Mahiroi Singi Wakal Paksili Mathangi Rashi Phal asina Mithun Haksang Wakal Thabakta Apaba Numitni Tinaba singdagi kanaba phanglagani ithak thongba lusingba singna nungsibiragani ingna sikna lairagani pakhang leisabi singi nungsinagani mahiroi singi lausing hengalagani mathang dana karkat rashi khatnaningba sawba loinaragani gari tapna thawgani sel maram sadna chatlagani thabak masa masa di pangthok lagani imungda sarang nagani pakhang leisabi singi khatnaningani mahiroi singi hotnaningde mathangda amuk leijare Singha Rashi pangthokningba khara pangthokpa aigi mi mating pangbinaba yamba lusingba singna nungsibiba numitni pot leiba yagani mingsat hengalagani pakhang leisabi singi nungsinagani mahiroi singi budi saukhatlagani Rashi Phal asibu tabiriba isin naw punamakna channel asibu nungsibiduna subscribe tawbiba kawbiganu nungtigi oiba Rashi Phal upload tawjarake mathangda amuk leijare kaina rashi saukhatpa khudongchaba thengnaba kuinedagi khangjarakpa pangthokpa thagatpiba singthabibada yawba numitni lamchatpa mi tinaba kanaba phanglagani pakhang leisabi singi wakhal managani mahiroi singi lausing hengalagani mathangda amuk leijare Tula Rashi Haksang nungairoi thabak masa masa di pangthoklagani sel phangba anauba achouba pot leiba yaba nungsibiba hengatpa numitni imungda santi leiragani pakhang leisabi singi lau tawnagani mahiroi singi wakhal leitade mathangdana Brisak Rashi wahai haibana achumba sakpa mai pakpada mateng oiba numitni marup mafam phanglagani lamtu chatpa haisingani kalakpasu leiragani yengsinba yamlagani pakhang leisabi singi lau tawnagani mahiroi singi hotnaningani mathangi rashi asina Danu Rashi seksinna honajabatana mai pakpa chaukhatpa piragani ithak thongba singna sanbiragani lamtu chatpa kanagani tokhai taganba numitni imungda sarang nagani pakhang leisabi singi wakhal managani mahiroi singi lausing hengalagani Mathangi Rashi Phal asina Makar Rashi Saukthokpa napal tawba masini isagi oijaba kanaba manghanjaragani yasinba yamlagani anauba pot leiba yaragani achaubanadi sanbiragani pakhang leisabi singi matchanagani mahiroi singi hotnaningani mathangdana Kumbha Rashi thabak thauramda mai pakchaba sel phangba pangthokningba khara pangthokpa marup mafam pak chauba mingsat hengatpa santi leiba numitni pakhang leisabi singi amata oiragani mahiroi singi budi henkalagani mathangdana Min Rashi yamna thuna warep lobana phaba oigande apanba hannaba naiba mayok nagani chathok chasinda mi tinabada seksingani thabak masadi pangtholagani pakhang leisabi singi mugnagani mahiroi singi wakhal phaksilli Rashi Phal asibu tabiriba viewer pumnamakna channel asibu nungsibiduna subscribe tawbiramba kawbiganu